Wénten tapén taru ageng. Inggih. Caritayang titiang né mangkin raris inggihan pangarubetan para buta kala buta kaliné sané wénten ring Nusa Dawa. Rinapkala raris para sisian Ida Namonggol-monggol taru, wénten raris katepén antuk ipun I Taru Ageng. Nika té mahawinan raris para sisiané ngemasin lampus duk punika. Runtuh maring pangkung api. Sané tiosan malih duaning para sisian Ida Sang Maraga Pandita. Wénten raris makarya ring tepin abingé. Tur maning ipun ulung raris ka abingé sané dalem. Punika mahawinan raris taler ngemasin lampus duk punika. Sarap macan kabinawa. Sané tiosan malih réhning para sisian Ida makarya raris ring tengahing wana sané kalintang madurgama. Nénten pasangkan raris rinapkala ipun makarya. Rauh ipun I Macan tur maning kabinawa. Ipun sané mespes para sisian Ida tur maning ngreresin pisan. Inggihan layon para sisian Ida duk punika. Wénten nyodang pelabuh. Sané tiosan malih atur uningayang titiang kawéntenan para sisiané. Wénten raris makarya irika ring tepin tukadé, tan pasangkan raris toyan tukadé muncrat. Nika sané nganyodang ipun i sisia ngemasin padem. Wénten padem sandar kilang. Duaning Makuéh sayuwakti Ida Sang Pandita madrebé sisia. Wénten raris sisian Ida rikala makarya ring tengahing wana. Wénten raris kasander antuk ipun I Kilap tur maning layonnyané kageseng kadi aon duk punika. Sisiané. Ngemasin pada Yén baosang raris duk Ida Sang Maraga Pandita ngawit ngalgal jagat Nusa Dawané. Makuéh sayuwakti sisian Ida mangemasin lampus duké punika.